Чи вил хьанва. Каникулар акваз-такваз акъатна, чи вил алай эрзиман югъ атунал, са пардадихъ дустар санал агатна, шад хъуьруьнри гьава кьве кьат авуна. Чи вил хьанва сентябрдин гарарихъ, хъипи пешер къугъваз жедай луварал, чи вил хьанва надинж мергин гъаларихъ, аруш жедай къвез гарданра чӀарарал. Чи вил хьанва сесинихъ чи зенгинин, эверзавай даим вилик фин патал, эверзавай илим чириз женгиниз, эверзавай хайи ватан хуьн патал. Чи вил хьанва муаллимдин рахунрихъ, бубавилин везифаяр гвай вичив, чи бахт патал женгинавай датӀана, гьазур тир гьакӀ чаз гуз рикӀин пай вичин. Сифтегьан муаллим. Зи сифтегьан муаллим рагьметлу Келбели Келбелиеван экуь къаматдиз бахшзава. Рахадайла яшдиз гзаф чӀехидав, куьз ятӀани муаллим гаф килигда, ам гьуьрметдин лишан хьана виридаз, кузвай рикӀел бахтун къелем илигда. Диде, буба, ватан, фу, яд, муаллим, чаз виридаз истеклу тир гафар я, сифтегьан муаллим, зи уьмуьрда вун даим чарха чини зи илгьамдин гатфар я. Вуна сиве мез туна зи гъилени къелем, рикӀе ашкъи илгьам куькӀуьрна, хайи халкьдин дердер, гъамар рикӀени жигъирдикай гегьенш шегьре туькӀуьрна. Зун физва къе вуна къалай рекьяй дуьз, четинвилер, тик жигъирар кьулухъ таз, муаллим, за икрамзава ви тӀварцӀиз, къимиш къвезвач, амач лугьуз ви тӀвар кьаз. Хкажнава. Эдебиятдин тарс физва классда, зунни зи дуст ацукьнава партадихъ. Алибеган Жавагьиррин шиирри тухузва зи шад гевилар гьар санихъ. Зун есирда кьазва жуван фикирри, амма зи дуст тез пача я, себеб вуч? Белки адаз Фатахован шиирри таъсирзава, икьван гагьди тушир хуш. И гьал акур дустуни зун шадарна, за адавай хабар кьуна агьвалат. Хкажнава лагьана заз дустуни, валлагь, ина авач квасни адалат. Зун цавуз кьван хкажна и гафуни, за адазни жуван гьиссер къалана, зи фикиррин гъавурда кьур дустуни вич папӀрусди хкажнавайди лагьана. Милица ва милича. Са яшарин гадаяр чун пуд авай хуьре, авай чахъ гьакӀ агъа, вини ва чӀуран мягьле. Гьар масад са мягьледа аваз жезвай чун къакъат, жезвай эхир кӀанзни дакӀанз рушарихъ агат. Нянихъ кӀелер, лапагар гваз, геждалди чӀура, чуьнуьх-чуьнуьх жедай къугъваз экиш жез тӀула. Милича хьиз гьикьван хьурай рушарин юкьва, лугьуз рахаз жедай буба гъилеваз аса. Милица жез авутзава, суал гудай за, милица ваъ, милича, на чир гафун мана. Гафун мана гьахъ лагьайтӀа, заз геж хьанай чир, гъетерин чиг, цӀерин ван са сирлу мах тир. АкӀ я хьи заз къаравилиз са шиирдихъ темен гудай вахт, вун куьз икьван фад чкӀанай зи илгьамдин тахт. Вилер акьал чаз регъуь я, алдатмишиз зун, куь гунагьсуз теменривди кармашнай хьи зун. Эхир са къуз кьатӀанай за куьне авур кар, куь арада сада закай кьунвай вичиз яр. Рушар кьуд-вад жедайтӀани сада гузвай кӀуф, катдай гьарнихъ пӀарлаяр хьиз авуна луф-луф. ТӀвар за кьадач, ачухдач за аял чӀаван сир, уьмуьрдин дад жеда гьелбет, яшар хьайила чир. РикӀел хквез аял вахтар, а экуь бахтар, акӀ ава заз гила, дустар, ам тир са ахвар. Сагърай школа. Им 11 йис, ашкъидин гьисс, рикӀе аваз чун хьана дустар. Тийижир гьич хъсанни пис, хьанва гьар сад кардал устар. РикӀе аваз экуь къастар, илим чириз атанай чун, на гана чаз чирвал, дустар, кьвед лагьай кӀвал хьанва чаз вун. Школа, ви бахтлу йисар гьикӀ эхирин къакъатун бес, чаз уьмуьрда белед жеда школадин зенгинин сес. Муаллимар, чун паталди куь кьилер фад хьана рехи, гьар зулалай къвер гаталди четинвилер ийиз эхи. Эхна гьакӀ чина динжвилер, кукӀун, чухун, гьар йикъан таб, бубади хьиз тербия гуз хъел атайла акъажиз яб. Чирвал, акьул вири гана, эвездай бес вуч хгун квез, чи мурад я чан сагъ хьана, куьн акун икӀ шаддиз хъуьрез. Сагърай куьн, чи муаллимар, квехъ гьамиша жеда чи вил, пакдиз хуьда мектебдин тӀвар, хадач чна гьич куь гевил. Эхирдай за са газетдикай балладалай кхьей са шиир кӀелиз кӀанзава, аял вахтарин рикӀел хтана. Газетдикай баллада. Аял вахтар, женжелвилер, шадвилер, гьална куьне бахтлу девран, майданар, кьуьзуь хьайитӀан фидач куьн гьич рикӀелай, куь рекьер я авурди зун аяндар. Аялар яз, гваз серкӀвер, гьакӀ дамахар, балкӀанрай кьаз руг акъуддай цавариз, кӀамни, тамни, куьчени багъ, булахар, маканар тир чи гьар гатуз, гатфариз. Гагь кӀелер гваз жедай векье дугуна, векь самункай кумаярни ийидай, хатуруз тӀуьни парсар жедай руфуна, няни хьайила каш кваз кӀвализ хъфидай. Мектебдиз зун фейи чӀавуз сифте яз, гьяз къведачир куьчерикай акъатдай, кьарай текъвез секиндаказ ацукьна, ара-ара тарсарайни кваз катдай. Минетдай заз дидедини бубади, чан-рикӀ ийиз, меслятарни къалурдай, хъел атайла капашарни вегьедай, ришветар гуз мад мектебдиз рахкурдай. Са сеферда хтайла зун мектебдай, заз бубадин гъиле газет акунай, мягьтел хьана амукьнай зун сифтедай, чуьхъ тавуна занни сабур авунай. Эхь, кьарай кьаз хьанатзавай эхирни, за адавай хабар кьуна минетдив. Лагь кван, буба, ваз анай вуч аквазва, вун а чарчиз килигиз акӀ дикъетдив. ПӀузаррикай хъуьрена, кьил калтадна, бубади заз ам ахъайна къалана, зи кьилелай явашдиз капӀ алтадна, атӀуз-атӀуз ихьтин гафар лагьана: Вун сарсах я, килиг, чан хва, газетда, шадвилерни пашманвилер авазва. И табагъ чар гъвечӀи ятӀан билбил хьиз, чилин шардин гьар са пипӀяй рахазва. Са гафуналди газетдай яшайиш, къариб хабар вири дуьньяй аквазва, аквазмачтӀани гьарфар зи вилериз, и шикилра затӀ зегьмет ргазва. Сифте сефер газет гъиле кьурла за, ам кьилихъди терс акъвазнай зи гъиле. Бубади ам алчударна вахкана, дуьз кьванни яхъ, лагьанай заз, эй, бенде. Гьа инлай зи бейниди ван авунай, буба гьахьтин заз халкь, дуьнья акуна, ашукьарна зун газетди вичелди, ада зун вич кӀелиз мажбур авуна. Яб акалунай чухсагъул.